Four guys. How una dey now? Rich guy Pato. How far na? Swarovski. Swarovski, how far na? Oya, square something, square something. My man dey tell me say money dey come, money dey come. Yes. Square your guys, square your guys. Guys, I no come here to come dash una fish o. I come here to come teach una how una sef go dey catch fish. Oga Fisherman Paroski, before you start to teach us how to catch fish, first of all, give us some fish now, so that we can use that one to hold our side first, so that hunger will not kill us. Guys, make una calm down, eh? Make I show una American wonders. Akpan, Oduma, if una go fit roll this dice five times, if una fit get double six only once o, only once, I go give una this 50,000 naira cash. But una go need to bet with 5K. Na the dice be this. Well, this your 50K, sure say na real money? Ma feel am, ma feel am. Oduma, this one na original money o. Better original money. Oduma, is it real money? Na real money o. It's real money. Yes o, confirm. Hey, see, Paroski, let me just tell you. If we play this game that you want to start, if we chop this 50,000, no matter what you say, if you like cry blood, we will not return the money o. And that one no be problem. Me, I have 5,000 naira. That's all. You get 5K? Yes, now. For me? You know me, I used to save money. Me, I'm not like you now. Akpan, you get 5K? I have 5,000. You just come there. Paroski, this is it. You will see game now. Na the first one be that. Four more to go. Okay, four more to go. Four more to go. Na the second one be that. Three more to go. Three more to go. Akpan, see, give me make I help you. You no get good luck. Your head no get oil. Oya, take. Don over now. I wan run you comot for business now. Watch now. Village people, village people, village people, village people. Why are you calling village people? I dey see your village people. I wan drag them comot first. Village people, leave it. Leave, leave. Leave. Village people. Leave. Take am. Na the third one be that. Two more to go. Two more village people still dey your head. I need to drive them. Village people, village people, village people. Go. Watch out. Na the fourth one be that. E remain only one. Your village people stubborn. They did not go anywhere. Only you go roll the last one. But you see, I don't have good hand. You that you have good hand. Is it not rubbish that you are rolling? Is it not rubbish? No be your bad luck dey dumb me. No be your bad luck dey dumb me. This thing now. You are used the, you no get, your head no get anointing. Santo Duba. Roll, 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 roll. Two six. Hey, yeah. Paroski. Next time, make una come. My brother from another mother from way back. I don't want to pray. I don't want to pray again, Paroski. That one no concern me, Akpan. We don play and I don chop the money be that. Eh? Patoski, see, you know, to err is to forgive, and to forgive is divine. Yes. You sabi no say they talk. I don't even know why they say it. Abeg, give am two more chance, make you roll, whether you go fit win. See, Akpan, make I tell you, even though you roll this dice 1 billion times, you no go fit get double six. Ah, na just you dey use. Please now, Patoski. Patoski, please now. I've been begging you since. See, Patoski, that 5,000 naira is my last card o. I never know say you get last card. If na una chop my 50K, una for no return am to me o. Please now, Patoski. But Patoski, e get one thing wey you talk wey be say e surprise me. I still dey wonder the reason ever since. You say no matter how many times we roll this dice, whether na 1 billion times, we cannot roll two six. Wetin dey give you that assurance? Why you get that mind? And guys, make I tell you now. Na wetin guys dey take chop for street be this o. You see this dice o? Na only one of these dice get six. The second one no get. So no matter how much you roll this dice from now till eternity, you no go fit get double six. So the dice na scam? Ah, yes na. I don use am chop plenty money for street since yesterday. But wait o, Patoski. What if the person that want to now play now say, "Oh, okay, wait o, let me check the dice." They now check, now see that one of them don't have six nko? Oh, Who wan check am? Who? Eh? I say who wan check am? Their mind no go dey there. Na the money wey dem wan chop, na there their mind go dey. And you see, once I don drop this 50K, once dem see am, their head no go correct again. Actually, Patoski dey right. Because when you drop the money just now, our brain off. We never even remember to ask whether make we check dice, whether na six or na one or anything. Nobody mind go dey the dice. So, as e be now, guys, make we enter street. Make we go find some mugu. Eh? Akpan, you go pretend like say you don chop 50K so that you go fit encourage other people to play. Okay, Patoski. Right? But please now, before we enter street, my 5,000 naira, Patoski, please now. Na because say na you, Akpan. Because say na you. Yeah, okay. Make I just give you this one, make you take am hold body. Where's the rest now, Patoski? If you no want am, make I collect this one. Akpan, leave am, leave am, leave am, leave am, leave am. Mo enter street go hustle. You see, hunger when e get hope no dey kill man. The future is bright. Forget this one, we go make the money back now, now, now. Go hit street. My people, this is Lagos. You have opportunity to double whatever money you have in your pocket right now. Eh? It's just a simple game of luck. Una hear me? Yes, so. If una fit roll this dice five times, if you fit get double six once out of these five times, then you have a chance to win 50K just like that. 50K. Cash, na dey here, so we no come here come joke. We come here come do giveaway, we come bless people. All wetin I need to do na just drop small shikini money to take bet. Shikini money, very lame change. 5K. You bet, you collect 50K. No be lie o. 5K to win 50K. Yes. My people, una see say no be bad investment be that. At all. Bros, you sure say you go give us the 50K if we win? Wey dey do you now? You say we come here come play. Ah, money dey. You no dey see that guy wey dey count money? Na here he win am just now. 50K na we go bless. Oh, bros, you get luck o. I say God don do am for you. I swear. Thank you. It is grace of God o. But you people too will have to try your luck if you want to win. Try your luck. Yes, yes, we go try luck now, normal. Who wan try luck? Who wan go? Who wan go? Who wan try luck? Omo, me sef o, me go. No, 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 no. Oruma. Oruma. Wetin, wetin? This work is good o. Hey, one day. Abeg, keep quiet. Which work is good? See the small money wey Patoski share give us. You suppose share this kind money give us. This kind money you suppose share. Ah, but Patoski share the money equally now. Which one is small money now? He no suppose share the money equally. Because if no be me and you, this plan for fail. You no know? Na me and you do the lion work. We suppose collect the lion share of this money. Lion share, Oruma. Yes. You don't have mind o. You don't have conscience at all. How can you want to take lion share of idea that is not your own? What kind of wickedness is that one? If na Patoski bring the idea come, no be me and you na do most of the work. No, the main work, the lion work, no be me and you na do am. Na we suppose collect lion share. See, Akpan, tomorrow I wan make only me and you run this racket by ourselves. So that we go share the money into two instead of into three. Three is a crowd. Ha! But that one is going to be a problem o. Because number one, where are we going to see customer? That is one. Number two, where are we going to see dice that does not have six? Leave that one for me. I'll run am. If you are sure that we can run it without Patoski, then no problem now. It's more money now. We go run am without Patoski. More money. Na wa for you. What you just need to do, na one thing you do for me. Follow my lead. No problem. Oh yeah, yeah, play, play with 5,000 and win 50,000 naira. 5,000 to win 50,000. Promo. See, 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 make I clear to you now. See, na go roll these dice five times. Anybody wey fit get double six once. Just once. 50,000. But na with 5K na you go take bet. E don finish. Just like that. Na give away. We come here come bless people. We come here come change people life. Oga, you sure say this money no be fake so? Why you dey insult currency? Wey dey worry you now? You say we come here come play. Take confirm am. No, no, smell am first. Smell am. How you be? Take. No, no. Smell am for, put am for your nose. Put am for your nose, make dem smell am. Omo, omo, na confirm. Smell am, smell am. You say we come here come play. Oya, bring am, bring am, bring am, bring am. When you come happen now, be say na go need to bring 5K. Una man, then I start to dey roll. No time. Money dey. Hello, Patoski. Akpan, how far now? I don find una reach house. Una no dey house. Yes, you did not meet us at home because we are not at home. Eh. Shey we no go comot go run the Dice game racket today. Paroski, me and Oruma, we have decided to open our own branch of the company. We don't want to do collabo again. Wetin come be the meaning of that nonsense wey you dey yarn na? Wetin you dey yarn me, Akpan? See, me and Oruma, we have come out to come and be doing the dice game on our own. Oruma said that you are cheating us. Oh, na so una be o, una be betrayer abi? So I show una road finish, una wan come sharp pass me. I go show una say I be confirm Lagos boy. Which one is we want to sharp pass you? We say we don't want to follow you to do partnership again. Go and look for another partner. Is it by force? Okay, I go show una say servant no dey wise pass the master. Make we enter one trouser together. See, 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 bye bye. I want to attend to customer. Bye bye. See these guys o. Ah, my brother, sorry o. Sorry, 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 eh? Sorry. You have to try next time. You have to try next time. Dey pray before you play. Yes. Dey pray. Oh yeah, next. Who want to play next? Who wan play next? Me, I go like to play. I go like to play. No, we no want to make you play. We no want, we no want. Na my money, na my money be this. I wan play. E get dada. Give me dice, make I play. Give me dice, make I play. Oya, oya, play now. Play. Maybe you will roll now, you will see. Oya, roll it now. You will roll now, you will see. Ah. One. E remain. Oya, roll again, roll again. Roll again. E remain, e remain four times. Hey! I don win. Give me my money. No, wait, wait, no, no rush. Wait first. Wetin dey your hand, the one you cover? Ah, wetin concern you wetin dey my hand? Give me my money. No, wetin you hold for your hand? Padeski, it's a lie. You have changed one of our dice. No, you have changed one of our dice. How? Wetin make you feel so? Which one is wetin make me feel so? See, let me explain to you people. Okay. Our dice, only one of them have six, but you have now changed it to his own. That is two of his dice that have six. You want to scam us? Guys, no be lie o. Na their own dice be this. Eh? True, true, their own dice no get six at all. Hey. So, wow. Wow. It's not only me. You people should wait. You people should wait. Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. You people should wait. You people should wait. You people should wait. You people should wait. Abi Oduma, make una subscribe to WAP TV channel so that you will see all our episodes, old and new ones. Even the ones that we never shoot, you go see them there.